ces yeej tsis txawm tes yuav rov qab koom zoo li nej tas. Nej yog leej tub tshoob kws tub kuv ces zoo li kws kuv nam kuv txiv ces nws xav nkaus mos li niam mus ub li los rau lawm. Leej twg phaab es mus txam taag tau kuv nam kuv txiv mus tau kuv xeem kuv tsis nyaab mos zoo li kws. Xyoo no ces ntshe kuv nam nws xav nkaus mos li niam nws tes xwb li nws nam. Yog no no tus no, koj tas peb lub khawv tsooj ces yeej tsis kaw, yeej qheb tau me, peb los peb lub luaj koob tau pob tau yeej tsis, nyob peb lub luaj tau pob tau yeej Tau peb tuaj mus ua tshoob pem lub zos Pob Zeb Tsov na. Xib Kim thiab Ntxawm Nyob Kiv tus tub tus nyab mus ua tshoob pem Pob Zeb Tsov na. Peb tuaj hais raj tshoob nkag lawv lub tsev no. Saib coob kawg. Saib. Npua tuaj tshoob pem pob zeb tsov, pab tom no tuaj pab tuaj nrad tuaj xwb. Yws los mus khwv luag. Txhob tu siab lawm. Txhob tu siab lawm. Thov koj lub wb mus. Neb ntawm wb mus thiab. Koj muab tuav los kuv haus los kuv sawv sab nyob saib xwb. Koj mus no kuv mloog saib nyuj na niam txiv, nws peb. Ob tug los. Tsis laij, laij kuv qab. Tav tau. Nej hais tias nyuj qus nyuj khiav. Koj tias me muaj tsab ib yim koj cov pog laug koj. Ho no na, hnub no peb cov tsis ntuab tsis tag, tsis neeg tsis tsav, tsis tau txoj kev ntxhov, yog li no los poj koob yawm koob txawm lub li lauj. Coj rau sab los lawm. Kuv tias qhov neb sab los, sab los lawm. Hnub no nrog niam nrog txiv hauv tsev tsoom ub li. Hnub no luag hais tias peb txiv nruab txiv tsev, txiv neej txiv tsav, txiv txoj kev dav, tau ntxhais tau vauv na, cov no nrog niam hlob txiv hlob yuav lub hli. Hnub no peb tuaj txiv neej txiv tsav, txiv nruab txiv tsev, txiv tau txoj kev dav, nrog niam nrog txiv nkawm yuav lub hli. Rab los na. Hnub no peb tuaj txiv nruab txiv tsev, txiv khoob txiv kos, txiv neej txiv tsav los rau peb txoj kev dav, nrog nus tij nus kwv yuav lub hli. Rab los na. Hnub no luag hais tias peb tuaj txiv nruab txiv tsev, txiv khoob txiv kos, txiv neej txiv tsav, tau txoj kev dav, nrog muam phauj yawg laus yuav lub hli. Hnub no peb tuaj txiv nruab txiv tsev, txiv khoob txiv kos, txiv neej txiv tsav, tau txoj kev dav na. Luag hais tias nrog txiv kom mej koob yuav lub hli. Luag hais tias hnub no peb txiv nruab txiv tsev, txiv khoob txiv kos, txiv neej txiv tsav, tau txoj kev dav, nrog txiv kom mej koob yuav lub hli. Yog no hnub no peb tuaj txiv nruab txiv tsev, txiv khoob txiv kos, txiv neej txiv tsav, tau txoj kev dav, nrog tag nrho ib tsoom pog saib xoob yuav lub hli. Pom ces koj yeej meem luag hais tias kev tsis tiaj koj thawv kom tiaj os. Kuv yeej thawv tau kev tiaj tiaj los kev tsis tus koj ntawd kom tus. Txiv laij txhua txhua li cov laus Naj Kus na yog txiv hauv tsev Las Tshoob Naj Kus na los. Kuv txiv neej txiv tsav tau tshoob tau kos tau neej tau tsav tau tau ze lawm. Yuav luag ntsuas tas tuam nas txiv tom u na mas, ib tug li na mas. Ces hnub no tuaj tau neej tau tsav tau tshoob tau kos tuaj tau lub tau sev coj mus thiab txav txawj ntxuav yam tos coj mus ntab cub ib ze ib txav nto ntuj khoov nto ntswg. Yuav luag ntsuas tas lwm nam txiv hauv tsev no na mas, tus lub li na mas. Ces hnub no yog tuaj tim neej tim tsav tim nruab tim ze tau kub tau sev coj mus thiab txav txawj ntxuav yam tos coj mus ntab cub ib ze ib txav nto ntuj khoov nto ntswg. Yuav luag ntsuas tas lwm nam txiv tom u na mas. Yuav luag ntsuas tas txiv tsab laus laus na, yog nws nyob hauv tsev no tas tuaj tau nws tus yeej. Sib pab ces pab tim cai tiag. Xav kaum me xwb, qhov twg los peb ces yog lo lus xwb, qhov txhij qhov hnyav ces yog nej cov niam txiv ua yog xwb. Thaij no haus. Yawm Txhiaj Pov Thoj dua twg os? Thov caw, thov caw na yawm na, thov caw na. Tuaj dleb dleb las 24 tuaj le, tuaj tsis tau txug. Hlo ntawd yog Txooj Tub Xyooj yog, thiab ib tug ces yog kuv thiab. Kuv nyob pem no ces txhob xav li cas na, nej thaij duab yeej laib thiab, ua luaj li no xwb ntag. Cov nyob sab tom yawg Cua tom ko kawg xwb ntag. Twb tas lus qhuav los yog ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya. Txooj Tub Xyooj tsis nyob los? Os, yog li ntawd ces qhuav mas yog li na. Kev phaj tau lawm ces twb tias cov hluas los caw cov npias tawm yog es nej txhob nti kiag. Niam tsev los ces peb cov tsev loj los mus rau nej xwb na, yog nej nti thiab ces nyuaj dhau mus raws na yog. Qhov nab qhov tas ho. Qhov ntawd yog nej cov niam tsev txaav zog lug na, tsis tuav leej twg npe li yog, puj Txaj Npov los txaav zog lug. Hluas nkauj los, yog hluas nkauj xab lwm lug lawm. Nyam tus twg tau tes kuv mam li cav lug los laib kawg mas. Saib nej cov txiv tsev na yog nyob nuav lawm, nej cov nam tsev ces nej txaav zog lug cav tsoom yus tus kuj foob kawg xwb na, vim tas coob coob leej thiab ces hu tsis txhij tsis txhua li hab yog. Kwv Nyiaj Leej tus tuaj tiag nam ntxawm.